Adrien Morel s'appuyait contre la large baie vitrée de son bureau à Altamira, la ville où les gratte-ciel semblaient défier le ciel. Le soleil d'après-midi se reflétait sur les tours de verre, projetant des éclats dorés qui vibraient comme un mirage de prospérité. Dans son immeuble, tout respirait le succès. Les téléphones sonnaient sans relâche, les assistants couraient d'un bureau à l'autre et les contrats s'empilaient, polis, glacés, comme s'ils étaient le seul langage valable. Pour n'importe qui, c'était le rêve. Pour lui, cela devenait une cage de verre et d'acier. Son reflet lui renvoya l'image d'un homme impeccable. Costume sombre, montre en or massif, cheveux disciplinés à la perfection. Il ressemblait à l'homme qu'il avait voulu devenir, pas au gamin du port de Solanda qui portait jadis des caisses de poissons avec son père. Aujourd'hui, Adrien signait des accords capables de redessiner les routes maritimes de l'océan Atlantique. Et pourtant, derrière cette apparence de conquérant, un vide insidieux grandissait. Il passa une main dans ses cheveux et soupira. La porte de son bureau grinça. Son secrétaire, un jeune homme aux bretelles trop serrées, se présenta timidement. « Monsieur Morel, le contrat avec Singapour attend votre signature. » Adrien fit un geste sec, ses yeux toujours fixés sur l'horizon. « Plus tard !» Le garçon insista. « Monsieur, ils attendent ?» « J'ai dit plus tard !» Sa voix claqua comme un fouet et le jeune homme battit en retraite. Petite pause dans le récit. Depuis quel pays regardez-vous cette vidéo ? Dites-le nous en commentaire. Et si vous souhaitez me motiver à raconter plus d'histoires captivantes, aimez la vidéo et abonnez-vous. Allez, on reprend l'histoire. Adrien desserra sa cravate et se laissa tomber dans son fauteuil en cuir. Sur son bureau s'étalaient des papiers qu'il ignorait. Mais son téléphone vibrait avec une insistance presque insolente. L'écran s'alluma. Amalia. Sa photo apparut. Peau ambrée, lèvres pleines, regard vif qui semblait danser même en image figée. Adrien décrocha sans hésiter. « Tu es en retard ?» susurra la voix d'Amalia. Il répondit d'un ton sec mais adouci aussitôt. « Je travaille. Tout le monde n'a pas la chance de passer ses après-midi à se prélasser dans des spas. » Elle rit doucement. « Tu ne travailles pas. Tu regardes encore par cette fenêtre en t'ennuyant à mourir. » Adrien eut un sourire malgré lui. « Peut-être. Alors laisse-moi arranger ça, » lança-t-elle. « J'ai trouvé une croisière. 10 jours de luxe dans les Caraïbes. Pas d'appel, pas de responsabilité, juste nous deux. » Adrien ferma les yeux, imaginant les vagues, la musique, le champagne et le rire d'Amalia sous la lune. Mais il ne prononça pas le nom de sa femme, Élodie. Amalia continua, sa voix teintée d'une arrogance douce. « Ta femme, elle plie sans doute le linge en ce moment, elle ne saura rien. Et puis, tu le mérites, non ? Tout travail et pas de jeu te rend bien fade. » Le silence pesa. Adrien appota son stylo contre le bureau. Il aurait dû dire non. Il aurait dû rappeler qu'il était marié. Mais au lieu de cela, sa voix sortit, basse, presque coupable. « Réserve. » Amalia éclata de rire, un rire léger comme des bulles de champagne. Adrien raccrocha, la paume moite. Il resta immobile, écoutant seulement le tic-tac régulier de l'horloge. Enfin, il se leva et retourna à la vitre. La ville rugissait sous lui, vivante, brûlante. Et quelque part dans cette immensité, Élodie, sa femme, vivait, respirait, croyait encore en lui. Celle qui avait porté ses rêves quand ils n'étaient que des murmures. Mais aujourd'hui, il se disait qu'il avait besoin d'un feu nouveau, d'une évasion. Et dans les bras d'Amalia, il pensait les avoir trouvés. Pourtant, au fond de lui, une voix plus ancienne murmurait « Les conséquences arrivent toujours plus vite que le désir. » Sur le comptoir, son téléphone vibra. Elle le prit. Un message de son ancien professeur. « Félicitations, capitaine Morel, nous sommes fiers de vous. » Ses lèvres s'étirèrent dans un léger sourire. Peu savait son secret. Tandis qu'Adrien bâtissait un empire de verre et d'acier, elle avait bâti un empire invisible, celui de la mer. Entre deux repas, entre deux nuits d'attente,
Elle avait suivi des cours de navigation, des exercices de sécurité et décroché sa licence maritime. Elle ouvrit un tiroir et en sortit un dossier en cuir. Dedans brillait le certificat officiel. Ses doigts parcoururent les lettres gravées en relief, souvenir des nuits où elle étudiait à la lampe pendant qu'Adrien dormait. La voix de son père résonna en elle, claire comme autrefois. « Les navires n'écoupent que leur capitaine. Si tu veux du respect, impose-le. » Un coup discret à la porte. Sa belle-mère entra, frêle et souriante, appuyée sur sa canne. « Élodie, ma chère, tu travailles trop. Assieds-toi et repose-toi. » Élodie l'accueillit avec tendresse, la guidant vers une chaise. « Je vais bien, maman Morel. » Des yeux de la vieille femme s'adoucirent. « Tu me rappelles ton père, stable, inébranlable. Adrien ne sait pas à quel point il est chanceux. » La gorge d'Élodie se serra, mais elle ne répondit rien. Elle rangea la licence, reprit son linge avec calme. Ses sacrifices restaient invisibles, mais son destin, lui, n'avait pas disparu. Il attendait, patient, comme la marée qui ne trahit jamais son retour. Sous le soleil brûlant de Mirasolor, Amalia Reyes rejetait ses cheveux sombres en arrière tout en parcourant des offres de croisière sur sa tablette. Installée dans son appartement de luxe aux murs de verre, elle sirotait un café glacé, entourée de chaussures de créateurs éparpillées comme des trophées. La lumière dorée baignait la pièce et scintillait sur les miroirs, comme si tout l'univers célébrait son triomphe personnel. Sur l'écran, des images défilaient. Salle de bal immense, piscine turquoise, pont illuminé de guirlandes. Chaque photo nourrissait son impatience. Elle voulait tout. Les soirées de gala, les suites privées, les selfies retentissants qui feraient pâlir ses rivales. Et Adrien Morel était la clé. Son portefeuille ouvrait toutes les portes qu'elle désirait franchir. Lorsqu'Adrien franchit le seuil ce soir-là, veste de costume sur le bras, Amalia l'accueillit d'un sourire triomphant. Elle était allongée nonchalamment sur le canapé, comme une reine qui attendait son tribut. « Tu as l'air épuisé, mon cher Adrien, tu as besoin d'une pause », dit-elle en croisant ses jambes avec grâce. Adrien desserra sa cravate, fatigué. « Le travail ne s'arrête jamais », répondit-il. Amalia fit glisser la tablette vers lui. « C'est pour cela que j'ai prévu quelque chose. Regarde ! Une croisière dans les Caraïbes, 10 jours de luxe absolu. Suite privée, soirée de gala, spa, danse sous les étoiles. » Elle parlait comme si elle vendait en rêve. Adrien hésita, le front plissé. « C'est risqué. » Mais Amalia s'approcha, son parfum l'enveloppant, sa voix basse et enjôleuse. « Élodie, ne mets même pas un pied sur les réseaux sociaux. Tu crois vraiment qu'elle découvrira quoi que ce soit ? Allez, vis un peu !» Elle plaça la tablette dans ses mains, ses yeux pétillants d'excitation. « Dis oui !» Adrien déglutit. « Oui. » Un cri de joie éclata des lèvres d'Amalia. Elle battit des mains comme une enfant gâtée, puis se jeta sur lui pour l'embrasser longuement. Dans son esprit, ce n'était pas seulement des vacances, c'était une conquête. Chaque photo qu'elle prévoyait de poster serait une preuve éclatante qu'elle avait gagné. Élodie ne serait plus qu'un fantôme. Mais ce qu'Amalia ignorait, c'est que l'océan n'appartient à personne, et qu'il allait bientôt lui rappeler que même les rêves dorés peuvent chavirer. Le port de Valmara vibrait comme un cœur battant. Les familles se pressaient. Les enfants couraient dans tous les sens. Les valises roulaient sur les planches de bois, tandis qu'un orchestre de cuivre jouait des airs joyeux. Au loin, se dressait le paquebot blanc, immense et étincelant, semblable à un palais flottant prêt à avaler l'horizon. Adrien Morel avançait, ses mains chargées des sacs luxueux qu'Amalia lui avait imposés, la chemise collant déjà à sa peau moite. À ses côtés, Amalia paradait, vêtue d'une robe éclatante, posant à chaque pas pour des selfies. Elle souriait à son téléphone comme si le monde entier n'existait que pour admirer sa beauté. « Regarde-moi, Adrien, tu fais déjà une tête de coupable !» lança-t-elle en riant. « Ce n'est que la chaleur !» marmonna-t-il nerveux, balayant la foule du regard comme si Élodie pouvait surgir à tout moment. Mais elle n'était nulle part, pas encore. Les membres d'équipage accueillaient les passagers avec de grands sourires, distribuant des verres et des brochures. Amalia serra le bras d'Adrien. « C'est le paradis !» dit-elle. « Oublie tout le reste !» Adrien força un sourire, mais à l'intérieur la culpabilité lui griffait le cœur. Ce qu'il ignorait,
C'est qu'au même moment, Élodie, déjà à bord, observait depuis un pont supérieur. Vêtue de son uniforme blanc impeccable, son insigne brillant en la lumière du soleil, elle regardait la silhouette de son mari et la robe flamboyante d'Amalia. Son cœur se serra, mais son visage resta de marbre. Elle murmura pour elle-même. La mer le mettra à l'épreuve. Ses pas résonnèrent doucement sur les couloirs métalliques, tandis qu'elle gagnait ses quartiers. Chaque membre d'équipage la saluait avec respect, sans deviner la tempête qui battait dans sa poitrine. Sur son bureau, l'attendait le manifeste des passagers. Adrien Morel, Amalia Reyes. Les noms brillaient comme des poignards dans ses yeux. Elle inspira profondément et se redressa. Depuis ce jour, son navire ne lui appartenait plus seulement. C'était son théâtre. Et bientôt, la vérité viendrait à la surface. Le pont principal brillait sous le soleil. La piscine débordait d'eau turquoise qui étincelait comme 1000 éclats de verre. La musique flottait dans l'air, légère, entraînante, mêlée aux éclats de rire des passagers allongés sur leur transat, cocktail coloré à la main. Amalia Reyes traversait le pont comme une reine sur son podium. Sa robe rouge épousait ses courbes à la perfection, captant les regards de tous. Elle souriait avec l'assurance de celle qui croyait que le monde entier s'était arrêté pour elle. Les passagers murmuraient, certains fascinés, d'autres envieux, et Amalia s'en délectait. Adrien Morel suivait derrière, lunettes de soleil masquant ses yeux, mais pas son malaise. Il tenait un verre de champagne, ses doigts crispés sur la coupe, ses jointures blanchies. À chaque pas, il avait l'impression d'être observé, jugé. Amalia l'attira vers le bar, ses cheveux jetés en arrière d'un geste gracieux. Le barman, trop empressé, sourit largement en lui servant un verre. Adrien fronça le sourcil, mais Amalia éclata de rire indifférente. Elle se pencha vers lui, sa voix basse et joueuse. « On dirait que tu attends que la police surgisse à bord, Adrien. » Il tenta un sourire forcé. « Je ne veux simplement pas que quelqu'un me reconnaisse. » Amalia leva les yeux au ciel, amusée. « Personne ici ne se soucie de ta petite entreprise ennuyeuse. Ils sont tous trop occupés à me regarder. » Elle sortit son téléphone et captura un selfie, ses lèvres rouges, son sourire éclatant, la piscine scintillante en arrière-plan. Adrien figé à ses côtés. Elle posta la photo immédiatement, ajoutant une légende triomphante sur la vie de rêve. Adrien sentit son estomac se tordre. Il imaginait Élodie tombant sur cette image, son cœur se serrant. Mais il repoussa la pensée. Élodie ne fréquentait pas les réseaux sociaux. Elle ne verrait jamais. Et pourtant, la culpabilité rongeait Adrien plus fort que jamais. Amalia posa sa main sur sa cuisse, le regard brillant. « Détends-toi, murmura-t-elle, ta femme est loin. C'est notre monde maintenant. » Adrien essaya de croire à ses mots. Mais en levant les yeux, il remarqua la présence discrète de certains membres d'équipage. Leur regard un peu trop appuyé, leur salut un peu trop formel. Il secoua la tête, chassant l'idée d'une paranoïa inutile. Mais il ignorait que chaque mouvement, chaque geste, était rapporté à Élodie. Ce soir-là, alors que la lune baignait le pont d'une lueur argentée, Amalia l'entraîna sur la piste de danse improvisée. Les passagers applaudirent en cercle, charmés par sa robe écarlate et son audace. Adrien suivit maladroitement ses pas, un sourire crispé aux lèvres. Mais son cœur battait trop fort. Sur un balcon ombragé, Élodie observait immobile. Son uniforme impeccable brillait sous la lumière des projecteurs. Ses mains posées sur la rambarde ne tremblaient pas, ses yeux restaient impassibles. Elle voyait son mari danser avec une autre femme sur son propre navire. Et déjà, la mer semblait retenir son souffle, en attente du moment où tout basculerait. La grande salle de bal scintillait sous les lustres dorés. Les murs étaient drapés de soie ivoire, le marbre poli reflétait la lumière et un quatuor à cordes jouait des airs élégants. Les passagers, vêtus de robes éclatantes et de smokings taillés sur mesure, riaient et bavardaient en attendant la présentation tant attendue du mystérieux capitaine du navire. Adrien Morel se tenait aux côtés d'Amalia Reyes, le nœud papillon serré autour de sa gorge comme une corde invisible. Ses paumes moites tenaient un verre de champagne qu'il portait à ses lèvres plus pour masquer son angoisse que par goût. Amalia, quant à elle, brillait de mille feux.
Ses diamants étincelaient, sa robe dessinait ses courbes avec insolence, et son sourire attirait tous les regards. « C'est notre royaume », murmura-t-elle à l'oreille d'Adrien. « Regarde comme tout le monde nous envie. » Adrien força un sourire, mais ses yeux scrutaient la salle, nerveux comme s'il pressentait une menace invisible. Les membres d'équipage circulaient discrètement entre les invités, saluant, observant. Adrien eut l'impression que certains regards s'attardaient trop longtemps sur lui. Amalia l'ignora, se pavonnant devant l'orchestre. « Viens danser !» ordonna-t-elle en riant. Il obéit, maladroit, alors qu'elle se balançait avec provocation, sa tête rejetée en arrière. Les passagers applaudirent son audace. Au même moment, dans les coulisses, Élodie Morel ajustait son uniforme blanc impeccable. Ses cheveux étaient tirés avec rigueur, son insigne luisait sous les projecteurs, prête à s'ouvrir. Elle inspira profondément, sentant le poids du moment. Ce soir, elle ne serait plus seulement l'épouse invisible d'Adrien, elle serait reconnue comme capitaine, devant lui, devant Amalia, devant tous. L'annonceur monta sur scène. Sa voix résonna dans la salle de bal. « Mesdames et messieurs, veuillez accueillir votre capitaine. » Les applaudissements éclatèrent. Adrien sentit sa gorge se nouer. Amalia serra son téléphone, prête à filmer l'instant, excitée par l'idée de montrer au monde entier le prestige de cette rencontre. Les rideaux s'écartèrent lentement. Des pas précis résonnèrent sur le marbre. Une silhouette élancée, drapée d'un uniforme blanc, s'avança. Adrien plissa les yeux, d'abord incapable de distinguer les traits, puis le projecteur révéla le visage. Élodie. Son cœur s'arrêta, sa mâchoire se décrocha. La sueur coula sur sa tempe. Il resta figé, incapable d'applaudir, incapable de respirer. À ses côtés, Amalia baissa brusquement son téléphone, ses yeux allant de l'un à l'autre avec stupeur. Élodie, droite et imposante, salua la foule avec un calme implacable. Son sourire poli ne trahissait rien. Pas un seul instant, elle ne tourna les yeux vers Adrien. Sa voix claire résonna dans la salle. « C'est un honneur de guider ce navire. La sécurité, la dignité et la confiance guident chacune de nos décisions à bord. » Les applaudissements redoublèrent, mais pour Adrien, le monde devint silence. Le regard d'Amalia brûlait sur lui. « Tu m'as menti », siffla-t-elle, les doigts enfoncés dans son bras. Adrien n'entendait que le battement sourd de son propre sang. Sur scène, Élodie poursuivait son discours avec calme, mais chaque mot tombait sur Adrien comme un jugement. Elle ne criait pas, elle ne l'accusait pas. Elle l'effaçait simplement de son monde, le réduisant à l'ombre d'un homme qu'il croyait être. Et dans ce silence écrasant, Adrien comprit que son empire de verre venait de se fissurer pour toujours. La salle de bal bruyait encore de rires et d'applaudissements, mais pour Adrien Morel, tout semblait éteint. Ses oreilles bourdonnaient, ses yeux restaient fixés sur la silhouette d'Élodie en uniforme blanc, saluant dignement la foule. Chaque mot de son discours sonnait comme un verdict muet. Il sentit la poigne glaciale d'Amalia Reyes s'enfoncer dans son bras, ses ongles traçant des sillons invisibles. « Tu m'as piégé !» cracha-t-elle entre ses dents serrées. « Tu m'as laissé me pavaner comme une idiote alors que ta femme dirigeait tout ce fichu navire. » Adrien voulut répondre, mais les mots s'étranglèrent dans sa gorge. Il balbutia seulement « Je ne savais pas !»« Menteur !» rugit Amalia, son regard flamboyant de colère. Elle se leva brusquement, faisant tomber sa chaise dans un fracas. Les passagers les plus proches se retournèrent, surpris, mais Amalia ignora les regards. Elle traversa la salle telle une tempête, ses diamants étincelant comme des éclairs. Adrien la suivit précipitamment, honteux, les mains tremblantes. Dans leur cabine luxueuse, Amalia explosa. Elle arracha ses chaussures et les lança contre le mur. Sa voix monta aiguë, déchirant l'air. « Tu es pathétique, Adrien. Tu n'es même pas capable de tenir tête à ta femme. Tu croyais me gérer moi, alors que tu n'arrives même pas à exister face à elle. » Adrien tomba lourdement sur le canapé, ses mains cachant son visage. Il tenta d'expliquer, les mots trébuchants. Amalia l'interrompit, furieuse. « Tu es faible, faible, et je ne gaspille pas ma vie avec les faibles. » Elle attrapa son sac d'un geste sec y jeta ses bijoux et claqua la porte en sortant, laissant Adrien seul dans le silence. Il resta immobile, les yeux perdus dans le vide,
le cœur battant à tout rompre. Les murmures d'Élodie au gala résonnaient encore dans sa mémoire, calmes et sûrs, bien plus douloureux que les cris d'Amalia. Car Élodie n'avait pas eu besoin de le confronter. Elle l'avait déjà effacé, sans un mot, sans un regard. Adrien se leva enfin et s'approcha du hublot. Dehors, la mer s'étendait à perte de vue, sombre et implacable. Chaque vague semblait lui rappeler la vérité. Il avait tout perdu, non pas un accident, mais par ses propres choix. Et cette fois, aucun contrat, aucun empire ne pouvait le sauver. Le pont du navire s'étendait sous un ciel nocturne piqué d'étoiles. Adrien Morel marchait lentement, les mains enfoncées dans ses poches, la cravate desserrée, l'âme lourde. Le murmure régulier des vagues contre la coque résonnait comme une sentence. Tout autour de lui, le paquebot vibrait encore des échos du gala, mais il s'en était retiré comme un fantôme. Il s'appuya contre la rambarde, le regard perdu dans l'obscurité liquide. Les souvenirs l'assaillirent sans pitié. Élodie, son sourire discret lorsqu'il rentrait tard et qu'elle l'attendait encore éveillée. Élodie, pliant ses chemises avec une patience infinie. Élodie, qui avait porté ses doutes et ses rêves quand il n'était encore qu'un homme ordinaire. Et lui, qu'avait-il offert en retour? Des absences, des silences, des trahisons. Le vent marin souleva légèrement ses cheveux, froid comme un reproche. Il serra la rambarde à s'en blanchir les jointures. Dans sa tête résonna une phrase qu'il avait souvent ignorée. Chaque voyage a son règlement de compte, et le sien venait de commencer. Adrien murmura le nom d'Élodie dans le vent, comme une prière étouffée. Mais la mer l'avala aussitôt, indifférente. Elle ne lui rendit que l'écho d'un homme qui s'était perdu. Au même moment, dans la cabine du capitaine, Élodie était assise, droite, devant son bureau. Sur le bois verni, reposait une vieille photo de leur mariage. Deux visages jeunes, trop confiants, trop pleins d'espoir. Elle passa son doigt sur le visage d'Adrien, une douleur sourde traversant son regard. Elle se souvenait des vœux qu'il avait prononcés, tremblants, mais sincères. Pour toujours, Élodie, peu importe ce qui arrive. Elle referma les yeux une seconde, puis rangea la photo. Ses mains reprirent leur fermeté. Elle n'était plus cette épouse oubliée dans l'ombre d'un homme. Elle était capitaine, responsable d'âme et de mère, maîtresse de son propre destin. Et tandis qu'Adrien se noyait dans le remords, Élodie avançait déjà, guidée par une force plus vaste que lui. L'aube se leva sur l'océan, peignant l'horizon de nuances d'or et de cuivre. Le navire glissait sur les vagues avec majesté, et tout semblait paisible. Dans la salle des commandes, Élodie Morel se tenait droite. Son uniforme blanc impeccable, ses mains fermes posées sur la barre. Autour d'elle, les officiers circulaient avec respect, chacun saluant sa présence avec une sincérité rare. Ses ordres étaient simples, précis, calmes. Vérifier les instruments, ajuster le cap. Chaque mot porté par sa voix avait le poids d'une certitude. Ces années d'efforts invisibles, ces nuits passées à étudier dans le silence, éclataient désormais en pleine lumière. L'équipage voyait en elle une meneuse, une figure stable au milieu des flots. Elle n'avait pas besoin de lever le ton pour être obéie. Elle avait gagné leur loyauté par la rigueur et la dignité. Dehors, sur le pont inférieur, Adrien errait, le visage creusé, le regard vide. Les passagers le croisaient sans y prêter attention. Lui qui autrefois imposait sa présence dans les salles de réunion n'était plus qu'une ombre perdue parmi d'autres. Amalia Reyes avait disparu de sa vie comme une tempête bruyante, emportant avec elle son arrogance blessée et ses rêves de gloire. Adrien restait seul, écrasé par un silence plus cruel que la colère. Il leva les yeux vers la passerelle. Derrière les vitres, il aperçut Élodie, droite et souveraine. Elle ne regardait pas vers lui. Elle fixait l'horizon, indifférente à son naufrage intérieur. Et c'était là son jugement le plus terrible. La dignité d'Élodie était devenue sa revanche. Elle n'avait pas eu besoin de l'exposer ni de le briser. Elle s'était simplement élevée et ce geste avait suffi à l'effacer.
Adrien comprit alors qu'il avait perdu bien plus qu'une femme. Il avait perdu son ancre, son repère, celle qui avait toujours été son socle. Tandis qu'il s'effondrait dans le silence, Élodie avançait, portée par la mer, maîtresse d'un destin qu'il n'avait jamais pu lui ôter. Le soleil de midi baignait le navire d'une lumière éclatante. Sur le pont supérieur, Élodie Morel observait l'océan infini, ses mains stables sur la barre. L'équipage travaillait autour d'elle avec une confiance silencieuse, chacun sachant qu'il servait une capitaine digne et respectée. Pour la première fois depuis des années, Élodie ressentait une paix profonde. Elle n'était plus définie par son rôle d'épouse, ni par les trahisons subies. Elle avait choisi la force, la maîtrise et la liberté. Dans une cabine reculée, Adrien Morel restait assis seul, le dos voûté, ses mains pressées contre son visage. Son empire, ses illusions, ses conquêtes superficielles, tout lui paraissait dérisoire face au silence glacé de son épouse devenue capitaine. Ce qui le détruisait n'était pas un scandale public ni les cris d'Amalia, c'était l'absence de regard, le refus d'Élodie de lui accorder même une once d'attention. Elle l'avait effacé de sa vie, par sa seule dignité. Adrien comprit alors qu'il avait tout échangé contre du vide. L'or contre le clinquant, la loyauté contre une illusion passagère, l'amour véritable contre le miroir brisé de ses désirs. Et désormais, il n'avait plus rien. Dehors, la mer avançait, calme et majestueuse, comme si elle scellait définitivement le sort des hommes qui osaient la trahir. Adrien s'approcha du hublot. Les vagues se fracassaient doucement contre la coque, indifférente à son tourment. Il murmura le nom d'Élodie, mais son souffle se perdit dans le grondement des flots. Sur la passerelle, Élodie inspira l'air salin, les yeux fixés sur l'horizon. Le navire suivait son cap, implacable. Elle murmura pour elle-même, d'une voix calme, « La mer ne ment jamais ». Elle avançait, droite et fière, tournée vers l'avenir. Car au bout du compte, les tempêtes dévoilent toujours la vérité.